ויתקדש שמר הבא על מדברה הירותה וימלי מלכותה בחי חון וליום חון ובחי בכל בית ישראל הגלה ובזמן קרי אמור אמן יש מר הבא מבורך לעלה ומול על מי המייך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתאדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעולם עם כל פרחתה בשירתה תושבחתה נחמתה דמיר על מלמל ואם הוא אמן יש למר רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל אם הוא אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום